Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó báiyain ól? Allah beggúnore maá sehha wal afiya rakók. Ó báiyain, yaumu Arafa, Arafator din hoó de ibá, ibár mazé añáráttu ki gorá foré? Héçe bútore ekkán amól óilde dua. Ibá óilde duar din, ibá óilde Allar hañsé giriyazari gorá foré de din. Añára Allar hañsé hañda-rañda goríyoré añárar duniyabi moksód, ukhrobi moksódoré hásol goronor din. Ibá óilde añárálla boro fursót. Ibár mazé touba istekfar goronor din. Ibá añára nizor gunáttun fak óiyoré Allar torof ruju ónor din, ó báiyain. Eén uggúa din Allah subhanahu wa taala añáráre milaiyé, zibá Zilháijja macór 9 tarík. Ibár mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame bicí amól ókkol goittó de, éçe bútore duaré bicí ahámiyot dito. Khairud du'a du'au yaumi Arafa, Rosule hoódde dua ólor bútore bicí beétor dua óilde Arafator din dua goré de yían. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyyun min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Aññí edde agor nobi ókkole dua goittó de éçe bútore bicí beétor dua, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ibáre foittám. Gaa gaa ibá bóli noó, añáttu zedún makasede hásana ókkol táigiyoi de asé, íinolla añára dua goijjúm. Akérotor fisthár maidde kamiyab óibolla dua goijjúm. Añárar uore ehón sil hawa urer, añárattún mosóit accíl, ehón mosóit nái. Añárattún gór accíl, gór nái. Añárattú zaga accíl, zaga nái. Añárattú bagan accíl, bagan nái. Añárattú dec accíl, dec nái. Iín beggín Allar hañsé yaume Arafar mazé añára dua goríyoré hásel goijjúm. Allah subhanahu wa taala añára hár tokkor maincóre Allar torof ruju óiyoré, hañda-rañda goríyoré, nizor makasede hásana, duniyabi ók, ukhrobi ók, hásel goríbolla toufik douk.